Warɛgak Jɔ̱ɔ̱n in nhiam. Ɛn warɛgak Jɔ̱ɔ̱n in nhiam tëëkɛ rɛw ti luɔtdɛ. A ɣöö bɛ ram in bi bä kuɛn com kɛ ɣöö bɛ tëëk rɛy nyuaakä kɛɛl kɛ Kuoth kɛnɛ Gatdɛ ni Yecu Kritho. Kɛnɛ ɣöö bɛ kɛ luek kɛ guuri ɛn kɛ ŋi̱i̱c mi kac min dee nyuaak ɛmɔ däk. Kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɔ latdɛ ni ɣöö mi jiääk la tuɔɔkɛ kɛ mat kɔw. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Yecu in la Gat Kuɔth dee met raan. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn ŋi̱eec tɔ̱tɔ̱ cikɛ wee ɛn ɣöö bi kɛn a ɣöö ba ji̱ lony ɛ lɔr kä tëk ɣɔaa ɛmɛ. Kä cukɛ naath ŋi̱eec bä kɛ ɣöö bi kɛn thilɛ mi mat jɛ kɛ ta̱a̱ ciɛŋni kiɛ kɛ nhök ran. Kä kɛ kui̱c in gaak jɛ ɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ cu gɔ̱r bɔk ɛmɛ jɛ latdɛ jɔc ɛn ɣöö Yecu Kritho ɛ raan kɛ thuɔ̱k. Kä cuɛ wee nɛy diaal tin ŋa̱thkɛ Yecu kä nhɔak kɛ Kuoth bikɛ rɔ dhil nhɔk bä. Jɔ̱ɔ̱n in nhiam ciökä 1. Kɔn lar kɛ yɛ mëë te thi̱n ni tuk ɣɔaa, mëë cakɛ liŋ kä cakɛ nɛn kɛ weŋkɔ, mëë cakɛ guic kä cakɛ thiap kɛ tetkɔ, mi la riɛt tëëkɛ. Ca tëk ɛmɔ jakä jɔc, kä cakɛ jɛ nɛn, kä cakɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Kä la̱rkɛ yɛ tëk in do̱raar mëë te kɛɛl kɛ Gua̱a̱r in te nhial, mëë ca nyuɔ̱th kɔn. Ɛn min cakɔ nɛn kä cakɔ liŋ, cakɔ jɛ lat yɛ bä, kɛ ɣöö dee yɛn tekɛ nyuaak kɛ kɔ kɛɛl. Kä nyuaakdan tëë kɛɛl kɛ Gua̱a̱ra kɛnɛ Gatdɛ ni Yecu Kritho. Kä gɔ̱rkɛ yɛ te ti kɛ ɣöö dee te lɔaacdan ro̱ŋ. Mɛmɛ ɛ jɛ ruac ëë cakɛ liŋ kä jɛ. Kä la̱rkɛ jɛ yɛ ɛn ɣöö Kuoth ɛ buay, kä thilɛ muth mi te rɛydɛ. Mi laar kɔnɛ ɛn ɣöö ta̱nɛ kɛ nyuaak kɛ jɛ, kä jäl kɔn rɛy muɔth, kac kɔn ɛ kac, kä ci kɔn län ɛ thuɔ̱k. Kä mi jäl kɔn rɛy buɔyä, ce̱tkɛ min tëë rɛy buɔyä, ta̱nɛ kɛ nyuaak kamnikɔn. Kä ci riɛm Gatdɛ ni Yecu dueer kɔn diaal lak raar. Kä mi laar kɔn nɛ ɛn ɣöö thilɛ kɔn dueer, ka̱ŋ kɔn rɔ kä ci thuɔ̱k te rɛydan. Kä mi lat kɔn dueer kɔn, jɛ ram min gua̱n cuŋni min tekɛ ŋa̱th, bɛ kɔn pɛlikä kɛ dueer kɔn, kä bɛ kɔn lak kä nyuɔɔn diaal. Mi laar kɔnɛ ɛn ɣöö ka̱n kɔ dueer, jak kɔn ni jɛ kä gua̱n kacɛ, kä ci riɛtdɛ te rɛydan. Jɔ̱ɔ̱n in nhiam ciökä 2. Nyin tiɛɛnikä ɛn gɔ̱a̱rä yɛ ti̱ti̱ kɛ ɣöö ci yɛn bi dueer. Kä mi tëë kɛ ram mi ci dueer, te kɔn kɛ ɣöör kɛɛl kɛ Gua̱a̱ra, ɛ jɛn Yecu Kritho in la gua̱n cuŋni. Kä ɛ jɛn muc in ca luɛl ni dueer kɔn. Kä ciɛ kui̱ dueeri kɔn kärɔ̱, ka mɛni dueer ɣɔaa diaal. Täämɛ kɛnɛ mɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋäc kɔn Yecu mi luɔ̱nhɛ lueekɛ. Kä ram mi laar jɛ i̱ ɛn ŋa̱cä jɛ, kä yɛrɛ lueekɛ ɛ gua̱n kacä. Kä ram mi ce̱tkɛ ɛnɔ ci thuɔ̱k te rɛydɛ. Kä ram mi luth riɛtdɛ jɛ ram mɔ ci nhök Kuɔth cop rɛydɛ kɛ thuɔ̱k. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö te kɔn rɛydɛ kɛnɛ mɛ. Ram mi laar jɛ i̱ ta̱a̱rɛ i̱ Yecu, gɔaa ni ɣöö bɛ cieŋ kɛ ciaŋ i̱ cieŋ kɛ Yecu. Nhöökä ciɛ luäk mi pay tuɔɔk ɛn ɛ gɔ̱a̱r yɛ mɛ. Kä duŋdu ɣöö ɛ luäk ëë wal mëë tekɛ yɛ ni tukä ɣɔaa. Luäk ëë wal ɛmɛ ɛ jɛ riɛt ëë cia kɔn liŋ. Kä täämɛ gɔ̱a̱rä yɛ luäk mi pay tuɔɔk bä, mi la thuɔ̱k rɛy Yecu kɛnɛ rɛydun. Kɛ ɣöö muth wëë kɛ wä, kä ci buay in thuɔ̱k ku thuŋ lɛp. Kä la mi laar jɛ i̱ ta̱a̱ rɛy buɔyä kä nyier ɛ gat man, ŋotdɛ rɛy muɔ̱ɔ̱th. Ram mi nhɔk gaan man cieŋ rɛy buɔyä. Kä rɛydɛ thilɛ mi dee rardiɛn jakä bɛ dui̱r. Kä ram mi nyiëë däman tëë rɛy muɔ̱ɔ̱th. Kä jälɛ rɛy muɔ̱ɔ̱th. Kä kui̱cɛ duɔ̱ɔ̱p in wä kɛ jɛ kɛ ɣöö ci muth nyin kɛ cɔr. Ɛn gɔ̱a̱rä yɛn mɛ nyin tiɛɛnikä kɛ ɣöö ca dueerkun päl kɛ kui̱ ciötädɛ. Ɛn gɔ̱a̱rä yɛn ɛmɛ gua̱n gan kɛ ɣöö ŋäc yɛ ram ëë te thi̱n ni tukädɛ. Ɛn gɔ̱a̱rä yɛn ɛmɛ ŋuɛ̈tni kɛ ɣöö cia gua̱n jiäkni puɔ̱t. Dholi gɔ̱a̱rä yɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛn Gua̱a̱r in te nhial. Gua̱n gan gɔ̱a̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛ ram in te thi̱n ni tukädɛ. Ŋuɛ̈tni gɔ̱a̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö ta̱yɛ kɛ buɔ̱m kä cieŋ riet Kuɔth rɛydun. Kä cia gua̱n jiäkni puɔ̱t. Cuarɛ ɣɔw jiääk ɛmɛ nhɔk kiɛ ŋɔak tin te rɛy ɣɔaa. Nɛy ti nhɔakɛ ni ɣɔw ɛmɛ ci nhök Kuɔth in la Gua̱a̱r in te nhial te rɛydiɛn. Kɛ ɣöö ti diaal tin te rɛy ɣɔaa kɛ kɛn tin go̱o̱r puɔ̱nykɛ, kɛ ti go̱o̱r waŋkɛ, kɛ kɛn tin liaŋ naath rɔ kɛ kɛ. Bä kä ɣɔw ɛmɛ cikɛ bä kɛ Gua̱a̱r in te nhial. Ɣɔw kɛnɛ nyinkɛ bikɛ thuɔ̱k. Kä duundɛ ɣöö nɛy tin la̱t kɛ ruac Kuɔth bikɛ tëk amäni cäŋ kɛl. Jɔ̱ɔ̱n in nhiam ciök 3. Nɛnɛ jɛ ɛ nhök mi te i̱di ci Gua̱a̱r in te nhial ɛ nhɔk ni kɔn. Ɛ cɔalkɛ kɔn i̱ gaat Kuɔth. Kä kɔn gaatkɛ luɔtkɛ min kui̱c ɣɔwɛ ni kɔn. Ɛ jɛn ɣöö kui̱ ɣɔwɛ nhöökä ɛn täämɛ lamnɛ gaat Kuɔth. Kä ŋuɔ̱tdɛ kɛn ta̱a̱ in bi te kɛ kɔn ni jɔɔc. Kä min ŋa̱cnɛ ɛ ɣöö mi wëë wä jɔɔc banɛ ce̱tkɛ jɛ kɛ ɣöö banɛ jɛ nɛn kɛ ta̱a̱ in tekɛ jɛ. Nɛy diaal tin ŋa̱thkɛ bendɛ bikɛ rɔ jakä wec wiɛɛc ce̱tkɛ min jɛn ɛ wec wec. Nɛy diaal tin la̱tkɛ dueer cikɛ dueer kɛ to̱l ŋuɔ̱tni kɛ ɣöö duer ɛ jɛn to̱l ŋuɔ̱tni. Ŋäc yɛnɛ ɛn ɣöö ci Yecu jɔɔc kɛ ɣöö bɛ dueer woc. Kä rɛydɛ thilɛ duer. Thil ram mi cieŋ rɛydɛ mi dui̱r. Kä thil ram mi la duer mi ci Yecu nɛn kiɛ cɛ jɛ ŋa̱c. Nyin tiɛɛnikä a thil ram mi ka̱a̱ŋ yɛ. Ram mi lät cuŋ ɔ ɛ gua̱n cuŋni. Ce̱tkɛ min Yecu ɛ gua̱n cuŋni. Kä ram mi lät dueer ɛ gat gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö gua̱n jiäkni lätdɛ duer ni tukä. Luɔtdɛ jɔɔc kɛ gat Kuɔth ɛ ɣöö bɛ lät gua̱n jiäkni däk. Thilɛ ram mi ca dieth ɛ Kuoth mi lät duer kɛ ɣöö te ciaŋ Kuɔth rɛydun. Kä cikɛ dee duer kɛ ɣöö diethkɛ kɛ ɛ Kuoth. Dee gaat Kuɔth kɛnɛ gaat gua̱n jiäkni ŋic kɛnɛ mɛ. Nɛy diaal tin ci lät ni cuŋ cikɛ nɛy ɛ Kuɔth. Amäni nɛy tin ca dämani nhɔk. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn ruac ëë ci yɛn ɛ liŋ ni tukä. Ɛn ɣöö banɛ rɔ nhɔk. Kä canɛ bi ce̱tkɛ Kɛn ëë la raan gua̱n jiäkni. Kä cuɛ däman näk. Kä ɛŋu näkɛ jɛ mɔ? Ɣöö jiäk lätkɛ kä gɔw lät däman. Cuarɛ ga̱a̱c dämaari kɛ ɣöö nyiir rɔw yɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö canɛ jiɛɛn li̱th kä canɛ ben teekä. Kɛ ɣöö nhɔaknɛ rɔ. Jɛn mi ci naath nhɔk ŋotdɛ li̱th. Ram mi nyiëë däman jɛn ɛ luc nath. Kä ŋäc yɛnɛ ɛn ɣöö thilɛ luɔ̱c nath ti te rɛydiɛn kɛ tëk mi do̱raar. Ŋa̱cnɛ nhök kɛnɛ mɛ kɛ ɣöö ci Yecu tëkdɛ thöp kɛ kui̱dan. Kä banɛ tëkdan lɛ thöp kɛ kui̱ dämanɛ kɔn. Kä dee nhök Kuɔth te rɛy ran i̱di? Mi te raan kɛ ŋɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä nɛnɛ gat man go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä lo̱k ɣöö bɛ kɛ moc. Nyin tiɛɛnikä cuanɛ naath nhɔk kɛ nhök lec kiɛ ruac baaŋ. Nhɔaknɛ rɔ kɛ lät kɛnɛ thuɔ̱k. Kä kɛn nɛmɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lamnɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni. Kä banɛ lo̱c kɔn nɛni jakä bum nhiamdɛ. Gua̱thni diaal tin ci lo̱c kɔn kɔn moc kɛ duer ɔ. Kɛ ɣöö di̱t ni Kuoth kɛ lo̱c kɔn kɛ ŋäcɛ ti diaal. Nhöökä mi ken lo̱c kɔn kɔn moc duer. Liaŋnɛ rɔ nhiam Kuɔth. Kä canɛ min canɛ thiec kä jɛ jek kɛ ɣöö luɔ̱thnɛ lueekɛ kä la̱nɛ ni min jak lɔcdɛ kɛ tɛth. Kɛnɛ mɛ ɛ jɛ luekdɛ kɛ ɣöö banɛ ciöt Gatdɛ ni Yecu Kritho ŋa̱c. Kä banɛ rɔ nhɔk ce̱tkɛ min cɛ la̱r kɔn. Nɛy diaal ti luɔ̱thkɛ lueekɛ cieŋkɛ rɛydɛ kä cieŋɛ rɛydiɛn. Ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö cieŋɛ rɛydan kɛ nɔmɔ kɛ Yiëëdɛ in cɛ ka̱m kɔn. Jɔ̱ɔ̱n in nhiam ciökä 4. Nhöökä cuarɛ yiëë diaal ŋäth. Wanɛ yiëë kɛ ɣöö bia nɛn mi kɛ yiëë ti bä kä Kuoth, kɛ ɣöö ci göök kacä ti ŋuan däk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bia Yiëë Kuɔth ŋa̱c kɛnɛ mɛ. Yiëë diaal tin bi jɛ lat ɛn ɣöö ci Yecu Kritho ben kɛ puɔ̱ny ran kɛ yiëë ti bä kä Kuoth. Kä yiëë diaal tin ca jɛ bi lat ɛn ɣöö Yecu cɛ ben kɛ puɔ̱ny, cikɛ yiëë ti bä kä Kuoth. Nɛmɛ ɛ jɛn ciaaŋ gua̱n tɛ̈r Kritho in ci yɛn ɛ liŋ i̱ bi ben. Kä ɛn täämɛ jɛn a rɛy ɣɔaa. Nyin tiɛɛnikä bä yɛn kä Kuoth. Kä ci yɛn yiëë tɔ̱tɔ̱ puɔt. Kɛ ɣöö di̱t ni jɛ ram in te rɛydun kä ram in te rɛy ɣɔaa. Kɛn kɛ ji̱ ɣɔaa kɛ kui̱c ɛmɔ min lat kɛnɛ ɛ duŋ ɣɔaa kä liŋ ɣɔwkɛ. Kɔn lamnɛ ji̱ Kuɔth. Kä ramɔ ŋäc Kuoth ɔ liŋ ruaacnikɔn. Kä ramɔ ci bä kä Kuoth ɔ cɛ kɔn liŋ. Kä kɛ nɛmɛ ŋäc kɔn Yiëë thukä kɛnɛ Yiëë mi ci mɔ a thuɔ̱k. Nhöökä kuanɛ rɔ nhɔk kɛ ɣöö nhök bëë kä Kuoth. Kɛ ɣöö ram mi nhɔk naath diëëth ɛ Kuoth kä ŋäc ɛ Kuoth. Ram mi ci naath nhɔk kui̱c ɛ Kuoth kɛ ɣöö Kuoth ɛ nhök. Kä nhök Kuɔth cɛ jɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛ ɣöö ci Kuoth Gatdɛ min kɛl kärɔa jäkä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö dee ni tëk kɛ jɛ. Te nhök rɛy kɛnɛ mɛ ciɛ ɣöö nhɔaknɛ Kuoth kä ɛ ɣöö nhɔk Kuoth kɔn. Kä cɛ Gatdɛ jak ala muc mi luɛlɛ ni dueer kɔn. Nhöökä mi nhɔk Kuoth kɔn ɛlɔ̱ŋ gɔaa ni ɣöö banɛ rɔ nhɔk bä. Thil ram mi ci Kuoth mɛ nɛn mi nhɔaknɛ rɔ cieŋ Kuoth rɛydan kä nhökdɛ ro̱ŋ rɛydan. Kɛnɛ mɛ ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö cieŋ kɔn rɛydɛ kä tëë rɛydan kɛ ɣöö cɛ kɔn ka̱m Yiëëdɛ. Kä canɛ jɛ nɛn kä lat kɔnɛ ɛn ɣöö ci Gua̱a̱r in te nhial Gatdɛ jak ala kɛn ɣɔaa. Cieŋ Kuoth rɛy ram mi lar jɛ ɛn ɣöö Yecu ɛ Gat Kuɔth kä tëë rɛy Kuɔth. Kɛn ŋäc kɔnɛ kä ŋääth kɔn nhök in ci Kuoth ɛ nhɔk ni kɔn. Kuoth ɛ nhök kä nɛy tin cieŋ rɛy nhöökä cieŋ kɛ rɛy Kuɔth kä cieŋ Kuoth rɛydiɛn. Ci nhök ro̱ŋ rɛydan kɛnɛ mɛ ɛn ɣöö dee nɛ tekɛ liak kɛ cäŋ luɔ̱k in di̱i̱t. Kɛ ɣöö cɛ ta̱a̱dan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ ta̱a̱ in tekɛ jɛ. Thilɛ nhök rɛydɛ dual. Kä nhök mi thuɔ̱k dhiacɛ dual raar kɛ ɣöö dual no̱o̱ŋɛ duec. Kä ram mi dual kenɛ ro̱ŋ kɛ nhök. Nhök kɔn kɛ ɣöö cɛ kɔn nhɔk kɛ nhiam. Kä nɛy tin wee nhɔakä Kuoth kä nyiɛɛrkɛ dämani kɛ ji̱ kacä. Kɛ ɣöö nɛy ti ci dämani ti nɛɛn kɛn kɛ nhɔk cikɛ Kuoth in ka̱n mi nɛn dee nhɔk. Kä luek in cɛ ka̱m kɔn ɛn nɛy ti nhɔakä Kuoth bikɛ dämani dhil nhɔk bä. Jɔ̱ɔ̱n in nhiam cio̱kä 5. Nɛy diaal ti na̱th kɛ jɛ ɛn ɣöö Yecu ɛ jɛn Kritho kɛ gaat Kuɔth. Kä ram mi nhɔk Gua̱n nhɔkɛ Gat bä. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö nhɔaknɛ gaat Kuɔth mi nhɔaknɛ Kuoth kä luth kɔn lueekɛ. Kä nhök Kuɔth ɛ jɛn ɛmɛ banɛ lueekɛ luɔ̱th kä lueekɛ cikɛ naath cuc. Kɛ ɣöö gat mi bä kä Kuoth jɛn tiam ɣɔw. Kä min tiam ni ɣɔw ɛ ŋa̱thdan. Ɛŋa mi dee ɣɔw tiam? Ci mɔ a ram mi ŋɛ̈th jɛ ɛn ɣöö Yecu ɛ jɛn Gat Kuɔth. Ram mi bä kɛ pi̱l la̱kdɛ kɛnɛ riɛm li̱ethdɛ ɛ jɛn Yecu Kritho. Kɛnɛ ben kɛ pi̱ kärɔ̱, cɛ ben kɛ pi̱ kɛnɛ riɛm. Kɛ Yiëë la nen ɔ kɛ ɣöö Yiëë ɛ thuɔ̱k. Kä te nen da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ thi̱n, Yiëë kɛnɛ pi̱w kɛ riɛm. Kä kɛn diɔ̱k ti̱ti̱ cikɛ mat kɛɛl. Kä mi nhɔk kɔn nen nath, kɛ di̱t ni nen in lat Kuothɛ, kɛ ɣöö ɛ nen Kuɔth in cɛ lat kɛ kui̱ Gatdɛ. Kɛ ɣöö nɛy tin ŋa̱thkɛ Gat Kuɔth tekɛ kɛ nen rɛydiɛn. Kä nɛy tin ci Kuoth ŋäth jakä ni jɛ kä gua̱n kacä, kɛ ɣöö cikɛ nen in ci Kuoth a lar kɛ kui̱ Gatdɛ ŋäth. Kɛnɛ mɛ ɛ jɛ nen ɛn ɣöö ci Kuoth kɔn ka̱m tëk mi do̱raar. Kä tëk ɛmɛ tëë rɛy Gatdɛ. Ram mi tekɛ Gat Kuɔth tëë kɛ tëk ɛmɛ. Kä ram mi ci tekɛ Gat Kuɔth thilɛ jɛ tëk ɛmɛ. Ɛn gɔ̱a̱rä yɛ nɛmɛ, yɛn nɛy tin ŋa̱thkɛ ciöt Gatdä Kuɔth, kɛ ɣöö derɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ta̱yɛ kɛ tëk mi do̱raar. Kä min la liakdan kɛ jɛ ɛ jɛn ɛmɛ, ɛn ɣöö mi thiec kɔnɛ kɛ ŋɔak ti luɔt kɛ rɔ kɛ ruacdɛ la liŋɛ kɔn. Kä mi ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö liŋɛ kɔn kɛ ti diaal tin thiec nɛ kä jɛ, la ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö canɛ tin ca thiec kä jɛ jek. Mi ci raan däman nɛn ɛ lɛl ɛ duer, mi ci jɛ dee dhiɛ lith, thiec Kuoth kä bi Kuoth ram ɛmɛ moc tëk. Ruacɛ kɛ kui̱ nɛɛni tin ci dueriɛn kɛ bi giɛk li̱th. Tëëkɛ duer mi giɛk raan li̱th. Kä cä lar ni ɣöö bi raan pal kɛ kui̱ kɛnɛ mɔ. Lan nyuɔɔni ɛ duer kä duŋdu tëëkɛ duer mi ci raan dee dhiɛ li̱th. Ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö nɛy tin ca dieth ɛ Kuoth cikɛ duer lɛt. Kä duŋdu gaŋ gat Kuɔth kɛ, kä ci gua̱n jiäkni kɛ guäär. Ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö lamnɛ gaat Kuɔth kä tɔ̱ ɣɔw ɛmɛ kɛɛliw piny bumä gua̱n jiäkni. Kä ŋäc kɔnɛ bä ɛn ɣöö ci gat Kuɔth ben, kä cɛ kɔn ka̱m ŋäc ŋɔaani kɛ ɣöö denɛ jɛ ŋa̱c jɛn ram in thuɔ̱k. Kä ta̱nɛ rɛydɛ, kä jɛn mi la thuɔ̱k, gatdä ni Yecu Kritho. Kä ɛ jɛn Kuoth in la thuɔ̱k kɛ tëk in do̱raar. Nyin tiɛɛnikä tiɛtɛ rɔ kä Kuoth guɛyni diaal.